Me wana mi boka bodo ojle ogbesusu gege wenu. To kan heji mi na tindo droje gbonjo mi on Kristi Jesu tondali nando no lawen dagbe podo nando ma ho me jrado ho. Mi na so no ma nu pipon gbon owewe dali kele dide asisa ogbesusu gege Kristi ton drodo. Bon chomion eton lo polo kede dali mina so no tindo ojre ide gbibo eton na gokona mi gbon na do hode na mado ganon le awufie salon le mehenu kundo biale asu kwasi pole wendo etito tu klamele podo akotale nvemi na mini tunto mi ton ayi na do mi mando ogbesusu gege lome podo na do moi to go flame pata. Me wana mi so mo chroche ni ton to gbe susu kege popo enu wo kege pipale pona chilewe ewo to hemi de ka ho mi do mi mo asan o bon mo to so ko do to ko lo me ke ko pipa hallelujah osana le ko chilewe bon mi do ko to kuno to dali ko se do to ati ode mi bo wo kuno to bo to yen me do ma ho na to do me to le pata na so do lo ko no do mi bon yen lo ko chomi ti mi ro to dali mi bo chichi san Kristi Jesu to ro ko jo po mi na so zre yen azango to o lo me po to chijo po hallelujah mi na do keto asanti tan lo enu so leja o chomi Kristi to dali bo ma yi ko na to do so po wa mi bo ma ya Ezekiel si o mi lo o ta chene hiya do mi wenenu we obelele de do dawa to shene le me domo mi ye tindo ashe to da holo jile na do don sepo o me dopo a danwanu eton renova o me po oto alo eton tome po renova po to alo eton boda yego sunu si shibo po son aliho honbo aga ton mewa reti ran akewa jidali o me dopo po ahon si ovi eton po to alo eton me poro o me dopo to bla yeton me yeyi alovo shion na afo po wezison we kanton de ton po to adaja etonji yeso yi o mebo shite to agba o kanfe ton lo dali yeso ki go shiwe izeli tonton reji son kelubi lo de heji ekote je hon ton ogolo ton honton oholoton eso dawa iro dawe heyi alado shwabo na lo hetindo wesin zo we kan to le ton to adaja eton o kuno so do hando bon black to da holo ton me lunton yi bon black Jerusalem ton me lunton bozei o ya donde do kondawe loton ji reto podo reto akwado na osumule po eyin wiwa to bla etome podo ran me de vole lo edo to
si me do mi gbon to da ho jo mi gbon to da ho jo me yi hodoe bo to hiho mi dike nkun mi ton klado te blo mo mi sorti do awubla blo mi hu dawe nyoho no lo yopo sun lo yopo nyun lo po yopo vule po nyun sile po shigba mi wa sepo ome de pepe ya donu lo de teji blo bo so zon fiwiwe shiji ewo so do han ye domo mi flu oholo bo so yi alanto shio le do go awanule mi jegbonu yi ye so jegbonu yi bo ho to otoda holome eso wa jo wenu na ye to hiho ibo ye jo nyeda yi we nyin fleje nkunse meji botawa bodomo cho okluno jiwe ewe be riena va pipote Israeli ton le to kikome home wulu to ejegbondo Jerusalem jimewe wenenu we edrokhromi domo onyanwa okwe Israeli ton po Juda po ton ni kiklo glan poro ayigba lo so tin gona ohun po to da holo so gona odio wedida ton odido wedida ton na ye to dido mo okluno ko gbe ayigba loda yi okluno mo ba poro na nyenton ga nkunse me na khladote gba mo nyemo soto na tindo awubla shiba nyena re aliho yeton wa ota yeton ji buda yego dawe he yi ala do shon avona lo he tindo we si son to dalieton he we hello wa do domo nyenko wa dile rie degbe na mi do. Hallelujah. Amen. Boni mi pon ogbe ni lo edobu weta ni lo dobu. Edobu ntori yemo ne jiwe we ni ona to Israel to. Medede le ede to Abraham si otom si sena edeme ati na Isaac Abraham do heme bo to gwene ide yi to gbeji so lo me bo yi to le kaka yi to so ehinzu bo me o dasa uve bodo to nko to we ma ise kel to lo me itoto ki a to jire ni lo me o akota jule to ati Juda to ati akota Israel to yeme de ma so di busi jiwe ba ntoni yo templi gba to ni fifili na me do mo wenenu lo ceremony o mo droje bo ba ehin o templi da horo na yi templi lo ti wenu wo ye to mo ko le wa bo ho me bleji we ye bo no mo mi na to do na we mi kan yo tade na te we mi kan lo nhe na do mo tadagbe oveve na chiwe we to le to ehin akunlem abi o ehin lile gigo chiwe we to ti aparevu
Bon, na yawe tolo he dodo lile kigochiwe we tondo akpadevu. Bon, ete utu e do lile kigochiwe we tondo akpadevu. Ni mi nya ipato mi na mo lo chiwe we digbeto vuvu chanwe. Bo adona me chopo do yele ti na lo va to lo sudo na lo va eke akota Juda ton ati Israeliton to kuholo ati kuholo no le popa ata sudo. Bo ete karo jobo edo ni susu edo do ena vai sudo ndo ni mi fifin mi na fin do ota chopo me ota chan to me mi de mi heje gbonu nchi wa eto le de edo fodun eto le no sin to gbo me do bo do na mi to igbe do supo yi se no ton dimension to talia ina fodun de mu yi ko do yan ni abi mu ya ti lo pari sigba ye do wa lo Podo mwen Bible ke jago do Kristi si eke jogo lego. Bo ye ma dendo eke o me Israeli vi ati Juda vi wenen leto. Bon de tana de me de na o kan le me fon ko de je kan le me abi ni ko eton pon o lo si kote boko abi ahunsin yibonu abi o clé beto moto me e no ho me so accident si bon nu no le tin konko e gbe di bo no akamero be me le yinu o le gan to Kristi Jesu me je be o ku Jesu to na so ayi do fo na me ele ya boni mi na do go wa e ni ta lo me mi na mi me ro apa vovo awi apa fi titalo mi yo ro we dida o togun e jagoro o kun adodo chiwe we tontongu wa pa we to mi yo ro de do vo yin o mekejiwe we de kun na le kun de na to de aho jiwe we lo sumo le ntori ye timbo to feve to avivi do ko holo ati to lo sin otame bo mina mo lo mecho po enele de ye de do ile afa to lo sudo ye waso eyin agewaji bo nko do na mi kun lo ni no mo ko me gle jiwe we to tin to akontare ji ino se chite me de vode de to ho to akota de vo me na do va akota de to kun ni lo de ma wa nu pe gan to kun to mele bon ko do àwọn etin to eke Syria Russia o to nele me ye ti to ko me glitch we we to blo we so we de o me de vo tite Russia sin o to gan na do va Ukraine sin o to sudo bo to plek po me so yi se no de mi do an de ho na o to ni le to ran veve ntori we want to ni o proverbe me do mi jiwe we to ho me gle to henje beto de ho me ma ran hu ye me no so to ho me to ta lile ko ho me gle to ta lile ko so me de go to ho me gle ro bo na kwanta ye me de to awaje dogun ni ho me gle di do hlan me vetoli bo ni mi na no kon bona chan me cho poinele ijiwe wa dona ye fide na no tero bo ye do ira no tero kan vero sin eheni no teme to ko holo me bo edo yin apajre na azon de Kristi do na wa na ko le kan mi to ntoli kan vero etaidi eheni akluzu deji Kristi no ocho ye ko do la menele bo o wenen sin edodo ya do come glitch we tona di somo ena sadi e ton somo shiba bon le nkan to Kristi Jesu me ena wa do so bo ni mi pon mi na kan bi o mi de ledo so di jiwe we ka do so ro bi mi ka to gbesi so me mo to yi popo abi mi jo mi de no akun podo yewe no la lo lepo bo mi to pon jago pon la lo no e mo na mi nkan e mo na mi o e ma mi du ogbe azon akluzu Kristi Jesu tonton lo bo ni mina mo ro metu po enele yi na do vanu sudo monko yi na do vanu sudo bo ye ma te wa le plan kaka bo Ezekiel be akwa do shiyewe chu pe ki poto pe de poto Israeli me ko ju le pa so va sudo ya bo do ye ma seton ye ma khir kan da do tane mina va ye me ko sudo amon
Yeni doria mereni o vevena ereni o togunoto to nui wa nyina kan ton de me we me no lile ja pa we toti we amuno muno ni ye me de yise o wa to akunde me bo e to nchi wa to akunde me we wa ite ma jo ni vevena o kluno to gbogbo akunle dali iroro intercession ntoli ni aya zo ene wa to agume to wendo to me abi to akota me when dey ho me glitch me we to na agun fielele ina de we dofu kele di ye de dofu to o di de ho lodo me hegu ye do ya do kule ntoli yele to afeve buto akwado buto o ho lodo ran chi we do ponto gbe mo nde do bai wa le plan nai to na ye asuna ndi ma wa to do iton ouais baya yemede ato intercession système to church me abito mo to me abina akota to you know hey o yuro ki go ton de yuro ene yele mo pefi ndo yuro ene bo mo yiro nte hu bo ni edo egbe ni pepe de ndo che okuno sinu nko e ma ndo wa nde bolo disi je bu na me apajire de ndo yijiwe we che sinu nko egbe na ndo pe he bolo do nto e bolo hode wa to jido etewe ma hode na etewe jiwe we ajuma hode na edo ma hode na akotale we hode na gbe bo Africa si un continent dit bon o Europe si continent dit bon ni mede yan so ene wa to jiwe we yiro mi na so ene nfe mi ma yiro te hunbo mi re bo yiwa to nugbo me mi re bo yiwa to adodo me to le we de ho me gbele jiwe we to na wa ho me gbele jiwe to ma no ma wa mo so de krisi obe yin we gbele do son ta mi to lo yo we yin nukun to no ta sien to le bo ma jo yin nugbo lo he bo na zingun ejibo e don emi to le go mi fon lo emi na bai ira mo ho me gbele jiwe we to clear de o so ya le ko won bo e ma do depo e ma do le plan ho me gbele na sien so mo ni moi donc ni mi yimere bo yiro mi na eri o de hiwo na intercession agumewa abina hondo abina kota mi to abina ko mi to mi ma zero de hundu eduali somo yiwi jiwe we no yime no bai de dofo no de to nwa mi to le pomo emno jometo we dromo no jiwe we mo jo eton de pepedo mere ya azon dagbe yiwa ni to dide wo suko do to so ya lo me do dagbe wa to ni to dagbe to azon mi ganyan wa to lo sun to yen to azon mi emno joko ko do na de pepe bo ni mi to mu kon yi bo akun mi na mo no o kia he do ni do yin mele ko lo eburu yiro do tau ye wlando do to hopo ati podo w po bo ni mi na kan bo na abbreviate ton ina do t bo ni mi ton t lo mi na mo do eto to bi bai o satin pepepepe mi mo we mi do mi mo do ti we do satin we gan hole mi gan so ho me gbele ton bo ni ye me de ato gbeche se din bo akomo hole gan lo abi amate ko hole gan lo bo o jijo to ile yeto o so ai hatwe bodido abaile we do satino kere we singa hole we kan boya ato sise ti mo do ha ni mo ni veve na mele tone mo ni veve na ko do chi tole to jiwe we sin ko ni abi akota chi abi agunchi me mate won church de won yine mo ndu enu nchi warole eto nkun bia na mi mo commanda mo do mi fin okun de bona de na mi la we da gbedu erupo to fidente to fiente bo fidente lo esepo ga pere bo no mai la we da gbo papa we dagbe la touch lepo bo mi je flame mi do we dagbe la mi to we dagbe la bo wa ipe dawe de ma ro ken we dawe lo bo nse pe bo do ma mo la we dagbe pe e do ye ma tron ku me ne mi je we ma timba o je we ma tin de ni je we tin lo de to re no fon lo tere ji bo to iron to ire owuro pie ma owuro te abon kun ewu ko nu no ma owuro sin ko me gble we ba we do ni yen te ro ma owuro sin ko me gble ro nu bo e keru po do emile pele fi le lo no militaire we yin mi ahwan gan we yin bo mi ko fun kakabo yi retraite do ni elu mi do mi ni afun awon ilo opération de lo
nettoyage moto opération là mais yemandona dehu ni amabumea ira huye lo su we do ye contrôler le bo hume de to amone le me mi ma gboje bo dino e manda mi bo dido do ubeto ni mi wulo e hun kan fo de awi bo hun ye to to akwado bondo wa pe mi di bo ma le Kristo di ro yi e jo sunsun bo wu ne le po sun kon o be ho to egu e do ho do yen te lo mi se pe amo ti yo ma kan so wa ndi ne mi nge ma gbo mi ni ku do mo mi mo la lo le gbaton bo un le me ne pe fun le gan na mo bo ma e se do te hun bo lo ado na mi do ho de ne bo yin ko to bo ho de ne bo di den to kun no de nte so ho de no baba free ho de ne ho na me sun ne lo to ga to gine o blinka to Jesus sin ko e chero bo nyo na basi do nyo no lo blinka ti puede to ni di basi ira due hia mi to long ki go me no ayo me nyo no e de a lo gbe blinka wo de a do ma blinka wo yi ho to eve mo fe mi do ma blinka bo de ka so do popo me popo so blinka we o étoile to ina no chegba kun chegu hallelujah we nja bo ye kan e me mo na do na mi fi mi no ila mo da gbe tele mi wo ko yin se no lebo mi no la mo da gbe e mi to we da gbe la na me de bo yi mo to ko mi to se mi yi nko to bo se je mu blog je de ko na yiji do chi we o le yi kan ni fi fi na mi do we de Abraham veve na loti ye de loti so eyin so to mo ko ra ko to fa lo to ene sudo bo ni Abraham so veve na su po ye to ngan mo ira so ko le to lo sudo ira so ko le to lo kan bo to lo na gan so ku sudo we minimum no yi o kan fo to lo mi to da gba ye ma igwe da mi to ni to afọ ko ho ri de Jesu duro lo ye o mi ni wa so di Jesu bu veve na me ne le lo suga to ni mi o de bo bi ọkùnrin kan e to ye na ku pepe bóyá e ma te ho de ọkùnrin kan to bóyá e ma te ta for church mu si gbagbon de mi to tali ye na ko le yi kan na lodi ye na ko le yi kan won yi na si azonde we klobo dagba we o fie nte to emente ma mo jo je mo kun to ro me po ro we dagbe la ni amundo ko de ko le kan to ko che me mo ko na ti we ni gan ko le ko che me le pupa pata gan o ka so ire na so basi hallelujah we ma do yi nko mo na no te fi bonando bóyá yemene adogbeche bo amo mo kule kan lo ma pondo yi gan ho de na mi na ngulo gan ma nyowe we turo yi nko to ro ho de na we amo ai ton ma pon ne bro wa yi kule gan lo wa yi Kristi Jesu kule gan lo do vonu e na mi vonu e nyero sundo na do adogbeche ma ku do nyira do me bro pon asan igbonko to ku emeti ma ton bro why you voulez gan Christon na no bi o ko yo me bo le bi na no le su yo na bo ni ayi gbe nu gbogbo mi ni ko de lo baba ye to gbeche sepo bo ndi nu do ye to li le ko pan ko nítorí ko gbe anami bo ndodo eta so wa kan ya to bo ko de na ye me po ese iro ye le bo to wa ni mo le kan pata to Jesus in coming me na vo sele yo le lo suni mo le kan adike me de domblu me na se ko lo bona ma ha me le vole me mo ne le mo le kan me ko ni mo le kan bo wa ko de na to gun to baba amno yiro o wewe do wewe o nyira we adodo we bo aka do mi ni pipe bo to akun me di ye do to mu konkon mo bo lo aka me ro be me le yi se ya ko de wale plan bo voi gale jiraru wale plan bo na ko le vojo to na pe to mo ko le yi si mo ko le ye ni to so di o gbigbo to me ati apasa to me na lo go ide zedo o te o eyin atodo mbo to ton lo me ndo to yi nítorí asegbeti abasi gba o baba fún Jésù sin ni ko mewe nko o de lo te ni se me wana
bon mi do gbeche sedi ma so yin kon nǹkan mo ko do pe mu lo to mi so yin lo do che mi na da sa ko lo jijo o pe tadagbe ton o pe dona ton o pe ami sisa gigo ton àti o pe levojo ton pipe we na ina lo mi ton le to le ko papata me to gbẹ̀san mi tán àti ìpìntò mi tán lẹ́kọ̀ọ́ pátá mi ń lọ tó ṣe kò sọ ìlú ọdún mẹ́kùn kan tán Kristi Jésù tán èyí wòlé fún mi tó ìjìnlẹ̀ mi tán ó gbẹ ó tó gbẹ sùsù kiri lọ́pọ̀ mi ẹ̀ dàbọ̀.